Nei tahsan uvin. Keima hi, nangho ding pen nei mu thei ma ti ding kahi. Asim lou teng le kahung kit ding kahi, ngai le kahung pui ding nahi ve ti chu. Inu ipiu, ini nu na, koma anga diu ahi. Bible a hin thorohna hoi ni um in. Hiche amasapa hi mithi tahsan jouse abontauva. Athina muna kona, hung thou lhagao uva vana, kaltou ding ti hi Bible a um uvin. Atahsan pa toh la kina um ta ahi. Hijeh chun hiche hi nikho hi. Tua ache masa ho jong, eiho. Ache nailou ho jong. Hiche nikho dinga, Christa a dinga hi. Ama toh. Le, vangam nikho cheng le, golvah an kong um khom kidai, iti ding ngai ti hi tuna, tom lam kai sei hin tin. Bible na kon, na kon. Amai langa kon. Hichun vana hung kon, ogin khat kajan. Pakai dia thi ho chengse chu, tua lhah anunnom ahitauve, tin asunin. Ahijeh in lhagaovin amaho chu atohgim nauva kona chodoh ahitauvin, atohphat jouseuvin anung u ajuiye. Athing simnau, Pathen phatthei boh peh uvin tin. Khan songa kijih in sim ing ting, sim jou teng le, Pathen henga kipa thu sim ing ting. Tin chai taute. Pi Takisa Theinem Kipgen, apen kum 1951, athi ni janhi Olha nisim 20, Pakai kum 2025. Tuni i khulsim niu, Olha nisim 21, kum 2025. Kin thempu Pathen lhacha Pastor Jangse Touthang keima kahi tan, tohchaina Pathen henga tamna nei tauve. Hingjing ka Pathen u, nalungsetna kachang uvin. Kapiu, kanu, kaniu, ka unu, kanaonu, kasopinu, kasanggamnu in, Pakai eidalhah nauva hin, nangma thutep banga, nikhat le nangma nahung teng le, kikoma hi, thoudoh a nangma toh, meilam chunga vana, lah toh a um ding, ngah ding hi koma nalhacha, keima lamkai nang kahin khusim tauve Pakai. Nangman hiche akhu hi, avui khu in nangman nalhagao umpi dinga hiding katauve. Katohna kathamna jouse nahin chai tauvin namin kathangvah uve. Tua in lam kive ding kahi tauvin, lungset tah in nangman hiche katoh sung uva, gel khel, sei khel, bol khel, um le nei ngaidam in lang. Kabolnauva kona hi, Pakai, aphatchom nangman phatthei boh peh uvin tin katauve. Damin eimu, imu neipui lhung kit uvin ta. Namin thangvah puma, Huhhingpu Pakai Jesu Christa min theng pana, thangvah puma kahung tao ahi. Amen. Tun chil pi lhun teng ol ong. Kin teu khum khan anei kit u hi.